Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati, teristimewa alena anaki caloboti makun reye bersama kedua orang tua dan keluarga yang insya Allah kita semuanya sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, syukur maraja kilorisi rajang nopung Allah ta'ala nato padang kataraka mabaka sapole ribola atu danget tatutus salompe udani matek kari sebe-sebe minasa mola alle tebak dan nuang. Maka tani rewela tepat tu madampe masing ritana salamakan nalena anaki caloboti makun resi dia kata tudangi turuk mela duangi magi romatu alena anaki caloboti makun resi bawe lakena narialang asi hujinga kubung Allah ta'ala pada tu asi hujingan na nyawai na niya tubuewe nancaji alubiningan na sakina mawadda warahmah nariala wija-wija yang soleh masoleh hanan niya ribabele boleh ria senge akasia singa nasabari barakat na yewe ang kangatta rilalan na yewen niyewe he insya Allah ang katoto matu baja sanga diyewe kotanya kui ditababa wer dijaji matu ko anak apota ang kato matu tuda decengewi narekomelo i mangujuri anik kangenna amin ya rabbal alamin. Dan ria lumay masalawa nani mapasalama lori alimalabina nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang mancaji akacuer lor di mana nato pada salama rilino mati risori monrina pong Allah ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati dan saya muliakan, teristimewa lena anaki caloboti makun reye. Lebih-lebih pak ya sengi poko ya rega pentingi calo boti makun raya lebih poko pi lebih penting pi tomatu anak boting Alhamdulillah iri ya sengi bercahaya na sengi onna alena MC adalah provinsi Sulawesi Selatan boleh binrang ternyata alhamdulillah natapu mana ro nakadaingat ma bulo-bulo jayana luar biasa acantikan na alhamdulillah ternyata ya sepi bercahayana nenia bersemangat na bergeloranya membahanana bahwa na botinge si bawa emak na botinge alhamdulillah agar cawa-cawa na manaje bawa na botinge sinangi marutup papojina benena iya mana bene iya mana mak na boti makun raya luar biasa ya sengi manyamakinin nawa ambo na botinge manyamakinin nawa wi indok na botinge agaro tapa-tapa na moha mak na botinge tanya tapa-tapa matua pacai-cairan alhamdulillah sinangi marena-rena lakai na alhamdulillah alhamdulillah angkai anak-anak nafaboting alhamdulillah. Inilah hasil
kerjasama yang baik, alhamdulillah. Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati dan saya muliakan. Pertama, yaraan nikah nge rahasia na mong Allah Ta'ala, jodoh. Nari makuana na ro, yaro ini masih gaya mabay ne, aja mo toli mele-eleki, yaro deba tumabene. Pertama nileleki, aga makadabusar, bujangan senior. Madawa saki, ela doang ngebawan ni. Selai hamba lah yang baik, terus ela doang ngami. Kemudian setangam itu toli lo makele-kele. Kedua, yaro makuna masih gaya malakai. Yela doang ngeto yaro deba nalakai. Aja tosi melele. Gadista Republik Indonesia Bimbalanda. Madawa saki. Alhamdulillah, jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah, perlu riara baparengara makana insyaallah kewajiban na tumatuan na calo boti makun raya insyaallah kohure akak nikah baja paja ni lepat ni kewajiban na tumatuan na lauri anak na ritujun na malakai anak na naikia yaro idi anae namo hura ki babay ne kotomatwewe namo ni hura ki bala ke kotomatwewe deto gagayasan lepa kewajiban na ananae kuduwewe pajajana tata ibirul walidain berbuat baik kepada kedua orang tua. Bukankah salah satu anak yang soleh dan soleha adalah mendoakan orang tuanya? Itu yalla doa ngamiro pega biaro pangkau ka madeceta koduwewe pajajanta. Itu satu. Yang kedua, iaro ko tumapalakai kewajiban na tumatwewe. Pak batatawi anak pak bele palakai mere ko dituju na mampu ni. Jadi ari di tumatuan na boting calo boti makun raye. Paling pokok ancaje ki tomatoa mertua yang betul-betul memposisikan dirinya sebagai mertua dan orang tua kepada anak dan menantunya. Apa yaitu mana itu anak tak tahu na tu. Aja lalu gaga matua. Maka dia orang mana itu kutolain ni. Berarti dia mau bayar buaya sang agama. Kau bayar sang agama. Dia tu mana itu anak tak tahu na tu. Dia mending cajiang. Ano pa si sompongi? Iya narito anik kangen. Dahil gitu juga. Kumaka na ibad ka uwa. Yarga ba imang. Riwat tumelo ni banik ka na nae. Maka na tubat ka uwa. Yarga ba imang. Ola baco. Ubalu bininga ko anak makun rena yano. Ya berapa bakal kagubal inalaria sompana an nagarang ulawa karena Allah. Na kada caloboti burane utarima anik ka na anak makun rena yano sompana an nagarang ulawa tunay karena Allah. Nah, kada sasyewe sah akhirnya sani makalihuni ako ni romonro ria senge akara makanna anikangang ako to ni royoso payasa pasisumpungi ya senge asisumpungang ke keluarga. Jadi baja sanga die tomatuana boti makun raye ya romane tuta agi anak. Apa iya maiga matua. Dapat silele nga mana itu na. Mana itu pertama minaboji. Pangkau to Fortuner na. Sogi magarata. Kaya mana itu kedua na. Marokodo ko matandre. Nacaca ni. Maka dyan nasa nirim yangin na buwang. Dan apa mana itu pertama aku. Menerima tu, ya tu mana itu curu biang nyewe, ya matu marubangi mertua yang sangat kejam. Dan cedek, mae kama apa? Narima aku ananaro, ya ridi tomatu ewe, koto mapalakai, ya rega mapa baine, posisikan diri betul-betul kita sebagai orang tua. Yang ketiga, teman-teman na caloboti makun raye, tabar yang nggak dampeng. Ihlaski mak berangi anata. Jadi ini na caloboti makun raye. Oleh bagaimana tu cara lakai mana? Dari mana?
Calon suaminya dari mana? Hah? Pindrang Ji, di Pindrang. Tapi suami di Sangatta. Calon suami di Sangatta, gitu. Kalimantan. Dengar, begini. Pokoknya harus ipanas sakiya benih. Tujuannya kan cara apa makro untuk calon boti makun raya. Ya apakah ini lainnya maring kali kami nama tandre mana mau pahata. Cuma itu lifa kabaru ini namanya mengingatkan. Pengantin perempuan. Dalam agama wajib hukumnya ikut suami. You understand? Okay, thank you. Itu. Jadi ikut sama suami bapak anak botingnya, tapi jangan ada apa pak. Ikhlas mungkin mah berangan atas pak. Alhamdulillah ikhlas. Mana botingnya ikhlas mungkin bu. Alhamdulillah ikhlas. Inilah yang ini asa tomat-tomat. Tapi saya yakin dan percaya mulutnya mengatakan ikhlas, tapi di sini sangat berat karena dia adalah orang tua. Tapi yang ngarangi bisa mah basogia yang ngarangi boti makun raya, namun nak maka da bapakmu ikhlas. Namun nak maka da mamu ikhlas, ingat aja lalu malu pewi do pajajamu. Tanya ramparan nataja na itu do pajajamu. Aga paling tidak pajampamu, paling tidak maka ko magaga tu karebata. Pak magaga tu karebata pak. Mudah ni kak mudah ni kak pak. Insyaallah sauto ni tu nak renun na do pajajamu. Aduh semua sombong. Mereka mama maka malase mamu. Malase babamu ke kareba, tak berapa kada. Siapa ko sona? Patama di rumah sakit. Sibuk kak, kerja laki ku jam pagi lomaga. Naruntuton ni laki na jam parwe. Tapi itu lo badai berena. Pero mula birang, iya tu indomu. Laki ka tamu iya. Kasingan ni betul ko wirina salo na pisokan. Suruh cemetoba. Dai suruh cemetoba. Ayo tu salah baba, isurat cemetoba, na pamasang pajatoba. Mana ka tu matu aga li benci matu aga lo yacang aga jampangi do pajajana. Dewa di. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu, ketiga ikhlas. Tomatuanna, ikhlas ni terna, ikhlas ni orang tuamu na, jadi ikut sama suami. Yang keempat, yari di tomatuanna botingnya tak berjengah dampeng. Baik ako tomatuanna misana boti burne aku taruh boti makunde. Yaro kotohura mapa bene, yara ga mapa lakai, bena na wadding idi tomatuewe lo kwasewi hulianna ananai. Jadi ibahayari di tomatue, dito na wadding idi lo kwasewi hulianna ananai. Apalagi kung kana bene na kana lakay na, yamiru ba makada? Kung ang kana laki, alhamdulillah. Kung de ka kana laki, ano na to si tumadosa? Ano na madosa? Tapi kau tomato baba pasti na campuruki itu bulan na aga anak na. Dia campuruki bulan itu nana anak sana tu anak na. Aba baba tomato maka da yaran nikangan na anakku litas kunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan warahmah. Ondo na meto na mapasaw kini na namanya menyama papila dinge na beda marpelo ribu Allah taala. Orang tua yang betul-betul mengerti. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kelima, yari di tomatuewe, ya kung kasibana man itu ta misalnya caca, dia na marigagi pa rin ngarangi. Kung dia pa rin rulet tembus, alena paling tidak natay padang. Maka na ang kaya rasibana na lakay mo, wadi ngamay mong padang. Maka da yaro ko misana. Kare komisanang kako lo boleh ajam gora-gora contoh assalamualaikum bu kalau ko wadingi ajak makan masuk tewede masuk kama nih gora-gora contoh apa itu di anak para luto irisa makada ape cako toko polo alam ako tok mareto upupana mo makado de tapolomo pada tonya lena calo boti makun reye aja mu matojo hati na mancaji ibu-ibu no tu apa mulai baja mancaji ibu-ibu no apa mulai baja kong kan anakmu dan ibu-ibu emak-emak
Jamaah yang rahmat dan mulia kala Allah, narima aku na narona, caloboti makun reye, kung kaada, nabareng ngarangi ko lakay mo, ang kalingay si bawa madeceng. Nasabay itu lakay mo na, isang posisi na makada, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Laki-laki adalah pemimpin terhadap wanita. Malamalada bana kotolo tama suruga idi makun reye. Pertama, tinulu ko pegoy sampaja 5 wattu. Yang kedua, jagai alemu na oleh kuburane lainnya. Aja lalu maka ada lo selingkuh agak ada lain sebagainya. Yan na tu lakaita tu yan na tu nakiringa ki yang terbaik oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, ya puasaan ular Ramalan. Yang kelima, yang keempat, sarap kwa mangina mengkalinga ada na lakaimu tadahulul jannati bisalam fitei suruga kamina muhojiwe. Aja lalu perintah na lakaimu. Sedangkan na igarak-gerak bawa lakai matandre sadaiwe volumana sorewe ko lakaita na 5 dosata. Wadi mua matandre sadata ini makun raya ko lakaita ko mataru-taru yari ka mabanta-banta ilakaita. Desa na marigagi gerak-gerak. Atau ka igore-gorey. Aba mamula metoni mataru-taru harus pa igorey najaji. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tapi kode na mataru lakay mo tali gara-garai ay liwat ni abusung ngata, liwat ni ado sangata. De na chede makunray alena agad jallo ilakay na. Desa ka na parenta to nga lakay na. Luar biasa. Tapi waktu na madisi lakay na de na baja toli na noko nanana. Maate man ilakay na napa bora napa tari. Maate lakay na gora ni. Nasale to nga kakasi. Baba naman nakatapa mo sa lema na. Tatumpu to nga padi ko. Deto ka di gagi pa mo. Ang kasapi sa nataka mo. Deto ka di gagi pa mo. Nasale to nga ka. Tatumpu to nga na marupang nga. Taliwat to nga padi ko. Watu na ro. Maate lakay na. Padahal watu na madising. Dahil na baja to linanan na. Lakay na. Waktu na mate lakay na borang tari. Diba na ganda siya mate na lakay na. Malakay si. Garo, tenaro, luar biasa. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita kembali ini na caloboti makun raya. Makanya nabi ta kulo ko na mencari istri yang soleha. Penemiakan apalamu satu karena ini cara pernikahan. Satu, hakku daudi alal mar'ati. Aja musubuna hakna lakaimu. Ya rosi dia benar roh. Komelai lakaimu na alal laloi. Aja lalu maka ada ciaka. Kecuali kalau dalam keadaan nifas atau dalam keadaan macam rezeki, bolehlah kita menolak. Tapi kode na boleh ya roh. Maka nama teko kasih roh kubura manasu, masasa, apa ngaja bale. Mga so care-care liwat je teko ko jelo ko boleh kantor na melo pada bawa supaya dia madosa pada bani na laki makada sayang aku lagi capek silakan buka sendiri dan tutup sendiri. Mengatasi masalah tanpa masalah, menyelesaikan masalah. Alhamdulillah bakang ya robbale ini makun reye koi ini bunga-bunga mere lakai tafale pada de Cina satu kali haji dan umrah agaro purna rantai guru taye karena rogare mondri lo mana ni rewer masiga ini mani bawa pak kemulakai ta alhamdulillah itu nah boti makune. Yang kedua nasana bitta Allah tajar wirausahu. Aja lalu musalai kamarana lakai mu iko makun reye kong kamohi matinro kolebo na kasoro aja na tak protes koti mondri ang kalingan ni carama yewe ang kalingan ni betongan naga sedangkan kamar adena wadi sembarang isalai apalagi isalai boleh tanpa izin dari suami itu tidak boleh akar kena ya senge lakai. Maka dia na tu gemenui mondri, napa napahan, dia na gemete tu mondri pak, ya, tidak bani pak makun ria agaro, mau ata mah protes tu,
Sedangkan bacara mewe na banta namo matanga macara apalagi laki na ko boleh. Jadi makum etoro apa angka mesa pale penelitian ya rogare makun raye telus sabu me masa kata-kata harus nabasu sebelum matinro. Penelitian oleh Amerika Serikat ye. Ye kode na ganna telus sabu yana tu nama dari ko katulu-tulu makun raye mananna. Nasabade na ganna wattuna masadi telus sabu kata-kata nabasu. Jadi itu. Kemudian yang ketiga nak boti makun raye nasna bita wa antuti amrahu. Pakai pakaian aga kaminan naboji laktaimu. Jadi nak agaya-gaya ko untuk menyenangkan perasaan suami. Jaga-jaga mana auratmu, aja mapitang dena dirita. Ko naboji laktaimu kale mita makana makunde babul mata palsu tatong kange, pada tatong kange ye mega cagatu-gatung pakai. Ko naboji laktaimu mita babul mata palsu pakai. Kalau mau jelas kamu minta warna pink kuewe, silver kuewe, kamumu kuewe, hijau kuewe, luar biasa pak maku kuewe, lama dari dentisan rumah ini kan asa sombong, nasa pak ustaz nasa sombong lah, ada mana tak macam lebih ku cara anak dia dentisan rumah ke makada inu hari aga yewe Mariama ka, iya pak, luar biasa maku ke pak. Bedek nenek-nenek ita wita aku ke bedek kemeng ni. Iya, memang mana? Udah. Ya sang yo lebih ya ro. Anak-anak makun re malolo muruk nama gaya yo lebih tak nenek-nenek. Mana kejaga nenek-nenek ni aku keluar ni mulo ko maga je wasang. Dan rumah mo ko lakemu. Maka dari isake ye. Contoh, maka jadi nenek-nenek muka luan nimo. Maka mulai mana teman aja ngurus ustaz. Sengaja ceramah kita perengaraki. Ya. Maka ada tanah saja di ustaz mengalia cocok dia tanah deko. Semua perengaraki. Loki boleh merengarang ini menicaki boleh. Lo betul ha? Lo tojo. Misal memang nama kada bunga la taala hatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala basarihim bisawatu wa lahum azabun azim. Itu tuh bahasa itu kongti padang makalah aga tiba buta metsa ni mata kita mata bareng kalingan mata tina baca lama di mata atau apa kong itu memang maka dia mata pesan ke baca lah kau dia mata pesan coba ni mati kau dia agak telepon no korea kada aman di bawah ama tojo yari di makun deh berjengat dampeng di sini acaki macila silakan yang penting aja muka luan nimu pasang ame bu ikut cala cala toba tu lah kaimu memang kau macam laki ini beri bang mau ada leban aspal batakun masule ko napa lo jalan raya ini beri bawa dia beri jaga yang penting aja muka lu yang ni haram hukumnya napa na tame macaca ko lo ko jangan ada mutame macaca ko maka dia mengurus satu ya ustaz dia semua urusan ayah semua perengarang ibu atek ko je aja mu tanrang lemu ibu ibu aja lalu tekalu kesian ni tadi ya aku kalau ki macila ini beri bawa melebat wewe napa ya kakal ya senapa cur napa tapeta ini beri bawa tidak boleh merubah ciptaannya Allah. Bayar nita budi, ya nita kurang sesuai kan modelnya iya ingat tahu Allah Taala. Ingat penya apa mutara mukallu ya apa balete ke mutara malabas. Apa itu burung hante buri tembak tasel ko bawale. Pada jaga ada apa? Tapi apa bahasana kalau boti makun daya namo de na gaya pak maka simeni dasarna bapak namo magarata si bamak na cantik jamaah yang rahmaya alhamdulillah iya alhamdulillah agar penyamakinin nawa iya kita menyamakinin nawa pasti menyamakinin nawa tu anak-anak bapak ibu yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah jadi masa ngameri di bare makun de koto mado magasana koto mebu dosa mace itulah kayak madosa tuh kan kata ya anakku anfusaku alikum nara jaga diri dan keluarga dari siksa nabi neraka masa neraka maki kiri isi lewat itu
Kecuali kalau dalam keadaan darurat. Kalau segala kali macam payo, maka tolak harus ni malah sesa. Ada di sesa. Tapi saya tidak mau munafik, dia ulah munafik. Ya buru tu kikiri sikwe. Tapi dia isang ida sarna. Kalinga jolo aja nama protes ko Timondri. Kalinga ni jolo. Ya sikwe buru kikiri. Dia bu bayar waktu. Kau dia salah maku lewar waktu sedih. Baru-baru. Maku tam kaku lewar waktu bero. Kikiri. Buru kikiri. Napa? Kade guru ta. Harat tu na hukuna. Kakabe. Biko ni cara balik makan ni dia. Tak kalau pura ni agak-agak. Makan di sana, tak kalau kurang ni, ya ke sana. Kade, ye tu na agak gawe, ye kode memang metobe riset tonga-tonga ngi hukuna, bahasa nero na makada hararo, na burabu ya agak sana, napi isa makwe tobakan ni. Na benede buru kikiri ye wehe. Ini na bayangkan ni, jamayan rahmatin dari mulakala subhanahu wa ta'ala. Jadi di makun rena, jadi bo calo boti makun rena, jadi tu, de mar wadi. Masa nero mah pakai kata aga kome aga rasa aga sana, fape soni kasi. Fape soni kasi. Menaja tu lakaimu, menaja lakaimu tu. Tanggung mana itu sana. Pakai barang ngarang ide, galon aku mah baju muslim mana ki kuma fa ko ye. Karo ibu-ibu mana imonde cantik na mana he. Kumapa kumana tu pakai ata joka botingnya sumangat na. Dega kalau mari are ki bu. Metote mari are ki. Napa codi-codiri ki bawa te wede metome mani. Coba kalau mah baju muslim aku tu. Deme na gawa ko te saliwa kalau makan. Deme na. Memang pama ke pakai ata mo ba. Ma kesana melebi. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian idina calo boti makun raye baju sanga diewe ko macue ko lakai muna engarangi amana mega duimu baju sanga de naliwan na kutumu manasu may burang wipalaga lakai mo apalamana itu angkan ang kasi diwattu jadi cangkalingi di makun raye yarna bita jokke bolana anak na yasange Fatima yara wattu naruntu i Fatima ero irunti ko na bita Fatima manampu batu na pake manampu batu na pake nabusarangan ni Andre ale malabina Sayyidina Ali arwattu jadi ero Fatima mapisangi ko na bita maka dai suruh Allah Taala wadi ngame kasi bapak tasuro manetuta malinga nga budak sarakwame kasi nang kawadi bati-batingi jama-jamange ko bolewe liwa maja kasi anda sarasange maka dia nabita ya robatu anakku Fatimah nigi makun rai turun pali pusatna ya pusarangan ni andre lakaina ya tu tur pusatna labo makun rai manca jibalawai boleh dibacalana binaraka sepanjang 7 hasta agar yang kalinya bu tengkari ngamu di makun rai mondri jadi atinulu ki madahu rebu papacitogi bulu-bulu kalevata talita togi mincuta koro sambalala dange kamana barakana yang pati aja tanana apa mega makun rai sanno gamila dange sanna to timuna ya mana nasi ya to mapasa ya to pangaja bale ya to manasu ya to matampu ya to mangidang mana sani ko matampu makali di lumah tampu ki misal contoh apa kemana tuh barakana agar itu satu na calo boti makun raye kemudian kedua maka tuh lebih taruh naku Fatimah nigi makun rai mati nulu matampu agar kering ini makun rai yang kelakaina mati nulu matampu selama matampu labo makun rai malekana pun Allah Taala meladuangki ya dampung dosa-dosata jadi labong anak lisu labong indo mapacing pule ko dosa-dosa iwe pada anak-anak silalona jadi kamang kamakala maka dia pemerintah Pak Ustaz 2 anak cukup cocok nih maka demi pemerintah 2 anak cukup 5 cenga itu ya maneng jamayan rahmatin dari mulakala subhanahu wa ta'ala memang
Jabato na ko gamay to. Kaya nabatasi ki basalana ko gamay we. Dito. Memang yang ketiga, yang ketiga na atau pembawa nih. Nah, yang ketiga aja teman kurat tepa. Pertanggungjawaban ya dunia akhir ai balatu kemudian yang ketiga na calo boti makun raya kamana kajanggo nero lake muro yang kalingai. Makanya bitar watu nigi makun rai. Alera sapuru janggo na lakaina. Agar yang kalingai yang kajanggo na lakaina sapuru janggo na lakaina. Alena jake gamat na anak na. Agar masuk sasakan baca anak na. Sinru baruban itu decena dari kota mapandre to si sabu to maluhu. Agar kamu ke janggo na lakem sapuru ya. Kenapa sayang janggo mu sayang. Jadi sini na itu nabanca je bunga Allah Taala ang kamana barakana. Jenaro barakana. Ibu maka si Kutimondri. Maka na mga kode gaga. Kalau musapuro kode gaga. Mawatas si Jiwi. Kode iya miyang kawasan. Mawatala ada sama paghiwang. Jamaah. Bo. Agar kaya ni. Agar sapuru janggo na lakita. Pada matutuna kumagisan na. Yeti di burane. Kaya ridi pala burane. Demetona wadiki egois. Ang katoto ng kasewatu. Beneta paringarangi ki. Kota pasala ki. Jadi dia nawad diki egois. Contoh, matangay mo ta masampaya subo la kay mo baja sa ngadiwe bocalo boti makun raye, aja na murukka supaya dia mo madosa. Ang kacara-carana. Meron ni subo na chamo, to la kay mo masampaya subo. Sabusa puy bala kajena. Sayang, to no sayang. Masalawa subo ni sayang. Pura mucha abu balaka je na chamo bimmo to penre pillo ya se mucha abu kani je na itai bagus sila cawa isi ki kaje pacara ma ye tanya wa yang gole kaje agar kali gara-gara boti makun dana tadi ko mana boleh baca ramak ko pore mucha bumiti nana chamo bamoto masampaya subulakemu penre pilaya se mucha bui moto tu ya saking badanda kamalino wiya sinay machomo atam makompa jama aja tersinggung mula karena cara-cara lah supaya dia tu makosara dia tu makurang ajar aku laketa pura macabuca mutu narake muna chamo pamotoEndre pilloyase na chamo bamoto tiwi ni babu ray malasalasan itu lakay mo na chana moto malasan itu iya ay man yay mondri alhamdulillah abakayar na bita na boje mato mabonga-bonga itu dengan catatan mabonga-bonga de ye siti na jewe de tanya bonga-bonga salah jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu na, calon boti makun daye, mudah-mudahan na Anda menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Katuna emakmu aja malufai, kemudian ya rumatu calon matuamu, kamana to limanan na ya rumatuamu na. Tori mace iya roma tuamuna aja mulari medde aja musale bolawe aja mu banci matuamuna pada bawa ni lakene makada sayang iya roma tori manna tori mace simula jaji ga memang simula makada simula dia bakal memeto itu makun raya meto mana namanya kumanan na karena aja mulari medde aja lalo pak to matuamu tono tu na ya ro matuamu na